Amen. Amen. Kali kita di sakapel na kami. Pagkakulong nga mo kada siya dito, baru ko rin din. Dan kaya rin ay kamulat tanong mo natin. Amen. Kamu kada siya dito. Musim petsi, karoon yung kisyame, pagkakulong nga ako na lahat siya kanya. Amen. Minegi ko pa ko rin. Ibisyo po. Baruti bo medi bishop ole tenka kwa kilo tenka kwa. Amen. Niskalam nakapo. Kilo tanong tenka kwa. Amen. Igi ko pa kore bente sa tuang horoka. Bari bi medi se ruto kore ba sa may yang hota horoka hal. Tabi kilo kulus. E vende from for Dr. Archbishop Demonstrita. Ako na kasi solution. Amen. Thank you.
kapelong. Amen. Jangan mengalahkan Tuhan. Diyan sa Christ. Muli pa naman kaya sa Amen. Usarit tuloy pinalin kaya Jacob. Sinyo ko po Amen. Amen. Asara si Jacob. Asara sa Alejandro. Amen. Hallelujah. Kailangan mo kayo sa bagay mo ang puri na dyan magkala ka Jesu Cristo. May kailangan mo kailangan kayo sa pinaragiri kailangan mo kayo sa hilin. Ako nalalis si Preso Jesus sa inyo mo. Alis na mo patilo. Amen. May kailangan ano rin litato taman to na araw na akahamara ko kahabat bagaw niyo. May halos na halaw patakahamara ka kira-kira. Akapunan ta kaya mo me. Abu bedi akapuan kaya mo ta. Amen. Anong kailangan mo kayo sa bagay mo yan di ko yara ko kung wala ko rin nalar wala na ko rin lokoro hili halo me lokoro hili jang ano sabay na sin taga musik ko laro na siya Kota Jesu ronar ba sa Yubras Ben o masado anda niyo gulo Kota Jesu tadi teruskan tadi song Kota Jesu bishop song Kota Jesu Itulah lagi ini daerah masa tadi Kota Jesu kalau kita sekitin yang ini ada loh
Kaya tapat sa nabot ng pinunga. Ibinin nila di ba kanina. Kung alam sa harap sa harap. Abat sudah na rin. Bibulat din. Punta na rin.
Captain, we are going to Captain, we are going to Captain wa second token. What's the kid? Amen. Lori. Amen. We do the ranjang. Yes. Lufai saja. Lufai. 25 saja. Lutu lete 1111. Akhirnya lete ni kasih. Rote na yo ni telefon na. Revelate. Resta kusoje. Lomwa ba sude. Revelate da ba shokoro ko. Lomwa ba sude. Ya bu fai ka kirke zo. Amen.
Puso! Puso! Rai kupa kwena puso. Rai kupa kwena mtima wa profita. Jehova modimo kile wa dira le godimo le lefatshe. Gore mo lefatshe le go rapele ka malatsi o tentsi. Puso! Rai bula tshebetswena. Rai bula tshebetswena mtimo. Ha se a rona ke a gago mtimo. Ha re kile ra ilaelwa ke ba profita. Gore re etse ka metlha ena mtimo wa rona. Ka jeno mtimo re iba matsogong a gago. Re iba mo go wena mtimo. Rona ga re tsebe letho. Wena fela o ka re sebeletsa modimo. Thuso! Tšhaba gago ke ene ke la tsena ka dikgolo. Re tla ka dilo tse di farologaneng modimo. Ke bone ba ba le mo tseleng ra ba baya. Ba ba iseng ba goroge modimo. Ke bone ba ba kileng ba kgeloga. Ba e gopole tilo ena modimo wa rona. O modimo wa ka ke a go rapela. Go leina la Jesu Kriste. Amen.
Tatar nama kodibo, ini tu jangan ada. Aku tu jangan kusama, tatar itu lepas. Kalau kau salah kodibo, lepas kau jangan bawa jalan. Pada saat itu boleh, boleh salah lagi nak jangan salah lagi. Sebuah kami ni, boleh lagi bawa jalan. Bukan musuh. Jemaah tak ada, tak ada kami. Tatar nama kodibo, ini tu jangan ada. Aku tu jangan kusama, tatar itu lepas. Kalau kau salah kodibo, lepas kau jangan bawa jalan. Pada saat itu boleh, boleh salah lagi nak jangan salah lagi. Sebuah kami ni, boleh lagi bawa jalan. Bukan musuh. Jemaah tak ada, tak ada kami. Tatar nama kodibo, ini tu jangan ada. Aku tu jangan kusama, tatar itu lepas. Kalau kau salah kodibo, lepas kau jangan bawa jalan. Pada saat itu boleh, boleh salah lagi nak jangan salah lagi. Sebuah kami ni, boleh lagi bawa jalan. Bukan musuh. Jemaah tak ada. Bapak itu sama sekali masuk ke kamar, masuk ke rumah, dan
If you don't have to comply, let's see if you want to Kila mwere kwa ya, if you like what we see now, we give it a daily salad. I think it has any. Rather is far and allow it to this kind of flow. I got to well among one.
Amen. Balifi ba re jetse nako e ntsi. Ba santsa ba diegile mo dimatlong ba fa. Ano gona ba ka ke ditiro tse ka botsa mo ka lebaka la gore mesebetsi e mentsi ye tlhokang go dirwa mo ntlong go bosigo ja go teng go tsoja modimo. Ke le moge go lo jo go teng. Amen. Wa tla pila go ke le go teng ka le tsipile. Modimo a tshwana la fatshe. Bishopo di archbishopo. Oma bishopo. Lady bishopo. Baruti. Di eldara tse di tseneng ka gare. Ke la amogela ka lebitso le le maatla la morena wa rona Jesu Kriste. Modimo a tshwana la fatshe. Ha re tsene tshebetsong ya modimo. Tshebetso ya modimo ga ena moyeng. Ha re tsene bana ba modimo le tiro ya modimo a lebeletse re ba apostola rotlhe ebile bontsi ja rona re apere le bantle le dibueng gaetse ke tshebetso ya lame Christina Nkuye re itseng e re tswetseng modimo a tshwana la gae ana re phuthuloge hela re go dira mosebetsi hela jaaka re o neelwa ga o kile wa se ka tshaba go dira ka mo tswetseng ka teng gore tsamere go dira mosebetsi ka mo tshwanetseng ka teng ebile re o tshwane ka matsetseleko modimo a tshwana la gae ke kope modimo wa ba profita ke go leboga ke gopole modimo wa me Christina Nku ke gopole modimo wa ntate Masango le me ana ke gopole modimo wa ntate Jacoba le Meledia ke gopole modimo wa ntate Dorele le mo tsalano modimo a tshwana la gae a re tsala mo ntunye ke re le nyele la bone le tele re etelle pele se be tsona bone modimo a tshwana la gae le ba re le togeletse go re tere go etsweledisa mo le tsatsi la go pele re ntse re ira tshebetso ya teng re ba kana gore tsogo la teile re luta sentle modimo a tshwana la gae re mala rama sentle ke ka mo tsetse re tsilo gopola kgwedi ya bedi ka le baka la go rutule le tsogo la teng modimo a tshwana la gae go tsa Jesu yanong ka ke bua nte ke kope dibini tsa go senekte le kopena le tsene hela re ikise tshebetso ya lona le nne ba ngwahela le tsene ga re ikise tshebetso ya dibini bina se fela hela seo be le tsena le kopane
me isa mo din yung mas. Isa ka wala sa lang kung meron sa atin. Sila na mo ka divine. Kamu tanong mo natin ulit kamu. Puro na yan. Amen. Sabi ito na mong saliting wala sa lang kung meron sa atin. Sino na yan po? Amen. Meron tayo rin lagi ngayon. Murusin mo kurusin. Meron po. Amen. Pwede ba tayo mga nalalik ko rin muli? Hallelujah. Urinaye, Jehovah abua le Moshe a re laola bana ba Israele o re ba go leretse leokwane la mothare lo le sa pekwang la lesedi lo le kgobilweng lo le tla tukisang lampa ka gale le gale ka fa ntle ga sesiro sa thuselo mo mogopeng wa bophuthegelo Arone o tla go baakanya maitseboa go ya moswa fa pele ga Jehova ka metlha yotlhe e nne molao wa bosakuting go ya le dikokomane tsotlhe tsa lona a baakanye dilampa mo setlhomong se se sa pekwang sa dipone fa pele ga Jehova ka gale le ka gale. Amen. Amen.
Selo Santa, di dumedisa ditulo tse dikgolo, Bishopo, Baokami, Baruti, ka leina ke bidiwa Moruti Kentse o bolotse, ke Kentse yo o ntseng. Kgotso ya Modimo. Re tswa go utlwa mokwalo wa dipone wa lesedi le legang. Lefoko la Modimo ga le bua la re mme Jehova a bua le Mose a mora a re laola bana ba Israela, a reng go laolega hela jaaka baruti ba re laola, hela jaaka di-bishopo di re laola bo Bishopo Paul. Ke gone o re ra ba Israela ba o ba laole gore ba go leretse lookwane la letshware le le sa pekwang gore le tle le dire lesedi le le tla bonegang gore ka gale le bone setla bomang bana ba Israela go tsa phuthego e tshwanang jaaka ga re ntse jaana go tswa Modimo. Tse dipone di a tuka ke lesedi ka go rialo ka re a lesedile le go le phatimela mongwe le mongwe yo hano le ba ba seo hano go supa lerato le gore ga rena moa wa dibeshuni dikhwankwashi le ditamishi go gore ke mewa mengwe e ne e na le Kgosi Herode ka nako e nne ga Morena Jesu a tsalwa ka re ka diponetse mongwe le mongwe yo hano a ye go segogala e re ngwana ga itselela ya re sesiro sa se ka kontle sa nna teng e le tshupo ya bophuthegelo jaaka ga re phuthegile ga re le baapostoloi ba ba direla Morena Jesu. Kgotso ya Modimo ke gone mo ke gakologelwang sentle gore a re tsamaye go tshwana jaaka mangwe makgarebana a tlhano a kailweng a ne a le botlhale ka gore a ne a tsaya dipone tsa one ga mmogo le lookwane ba editse banna ba ne ba tswa bothabatsatsi ba setse na le dimorago kana ga go sena lesedi ga o ka kwa dira sepe se se mo bontshe. Thank you.
khotso ya Modimo la di dumedisa mo leineng le legolo la morena wa rona Jesu Kriste. Khotso ya Modimo ke bile mosebetsi o thata, mosebetsi wa lebone. Khotso ya Modimo, khotso ya Modimo, mosebetsi wa lebone. Laola bana ba Israela ba go leretse le o panela motshware le go teng lone le ne le sa apekwa. Khotso ya Modimo, khotso ya Modimo, khotso ya Modimo, khotso ya Modimo. Tsamayang ka lesedi, tsamayang ka lesedi ka lebaka la gore ka letsatsi le lengwe lesedi la etsa metholo ga le na le golo ga le tswako e ga peta la itlhela le wetele lehibidu ha Israela e ne e tola ba lebelela ba okomela sente ba bona gore batho ba ne ba kwa morago le bapalami le dipitse le bapalami ba tsone ga ba ne ba tsena ga gare go lewate la tologa ka lebaka la lesedi la omelela ka lebaka la lesedi ba Israela ba tola ga ba ne ba tudile batho ba ga ba ne ba tudile ke gone bakgabadi ba wena ba ithabare go omeletse lewatela ka sologa lewatela simolola la baneta Israele ya gadima ya ithelele gore batho ba le ba tsamaile ga ba sa thole ba le teng ke gone mo e reng ga ba le bone ga le palamela ba tsamaya mo dikakeng ba sokola le bone ga le le tsena ka gare go wena le a utlwana ka lebaka la gore le utlwagetse ba Israela ga ba ne ba tola lewatele lehibidu mo sebakeng se ba neng ba tsamaya ka sone ba bolawa ke lenyora le tala le bone le ne le tsele le teng ba sa le gakologelwe ga le go gakologelwa le bone le go teng lone le go utlwagala mo go lona ka gale ka gale. Khotso ya Modimo, khotso ya Modimo, khotso ya Modimo. Le bone le ke lesedi le le bone setsa lehatshe gore lefifi le tshabe mo lehatsheng ka gore e rile ka sebaka sengwe ga ne banna ba ba bothale ba tsa bothabatsati ba latetse na le lesedi le le tshwanang le ga e tsena golo gongwe ga go ne go na le mowa wa dipešhuni moya wa kilo na le diena ya tima le gone ga dikgwankgwatšhi di lemoga mowa wa bosula wa simolola ga baengele ba sena go ta ba tlhagisa gore go direng se se molemo mowa wa bosula le jaana e leng kgosi Herode mowa e bosula ga e mo go mang ke mewa e mo go rona a re go ntsha mewa e bosula re rataneng ka lerato le le seng mabela lerato le se ikgantsheng le bone le ba metholo ha ne la tumela Jerusalema le bone go na le mokgwa wa batho ba patile mo tseleng ba pula diaparo tsa bone ba bangwe ba kgetha mathari ka lebaka la gore lesedi lone ha ne le tsena mo wena le a go hetola ha ne di opera di ya ditsetsi le a bula ha re o tlhoka mosebetsi wa go bona mosebetsi ka lebaka la gore ba ne ba itapona diaparo ba la hasi ba ba na le sefela sa sereng ka lebaka la
le gopola dilwana tsa lona le ya legabatsi ba bangwe ga o sena selwana o kgotla lethabo gore lesedi ke wene le tla le tsamaelwana sentle go tswa modimo lesedi le dirilwe ke ene mmutu wa rona lesedi le dirilwe ke ene mmutu wa rona erile ga bopa legodimo le lehatshe a bua ka lentswe le irileng mo tshimologo lentswe a baleo lentswe ya boele ene modimo erile ga a bua ka lentswe a re a go nne lesedi ga nna ke be ke santse ke le mo lefatsheng ke be ke le lesedi la lefatshe ke re ke santse ke le mo lefatsheng ke be ke le lesedi la lefatshe a re go mogelang re tsamaye ka lesedi lesedi la gore bakang sedile go le direla metlholo sedile go le tshedisa le go bona ditiro le go bona balekane ba nne ka gore se se direlwang mo lefifing ga se ke se nna sone mme ga le tile gape le ga le sedile Amen. Amen. Kita begitu Bishop Wami, Bishop Zulu. Marata ako mo kema mansa ho na le bone. Amen. Itu ise Amen. Ya kuona mabara kuja kusidina. Kutupile maisha. Kutupile mohae ke le tutile lo. Anka le dimerisa go tla nna phakela. Ke tshentse ke le ntsulele reng. Yona le morang. Ona le bophelo. Amen. Haleluya. Amen. Kora gore yo sina mona. Ana bophelo. Haleluya. Amen. Ona le sefela me flora sa se pinwang sa se reng Jesu ka sebele se dira le tsa mo gore kan to gore le bone ke Jesu ka sebele haleluya le bone ke Jesu ka sebele mo thali bone bale a tumes bale tsatsanka
modimo ka sebakanyana go supa gore Jesu ke le bone. Haleluya. Tsamayang ka le bone la selemo se. Tsamayang ka le bone ha o le amogela la famo. Hale go ithela go tlotsa sente le bone. Go le ipakanyeditse le lone la go ipakanyetsa. Hale tseng di tsosa di trevalo di masisa filo gore tere kopane le le bone. Haleluya. Go potse ntate go tsone ke se ke. Haleluya. Ona rata se filo se sengwe a re godisa se se reng yento tsere di pega. Moya wa ka no ita fudu ga ke ntse ke le ha ke gopola gore gongwe ha ba bua ka le bone. Yes. Musha snobola ya motho. Ha snobola ya motho. Ha tsamaya go nageng ya bangwe. Ha fita go teng o kopana le setare sesha se sa o imolola. O tola le ntula le reng rula go bane Hallelujah. Rula go bane ha o atamerante ke lero na le moisepo mo pate gore a wena o botsa ha o tsena ka go kana o tsenehela ka gore o twaitse go tsena ko sete di bila o le tsela ba halala ka o ntse ka a o tsamang ka le bone. Le bone le ka go etsetsa metlholo. Le bone ke pheko. Amen. Ha o ka le atamela sengwe ha o kwa thapiso ka diwatso. Ha o ka le atamela sengwe le bone ha o kwa thapiso ka diwatso. Tsamaya modimo a tale ba bana. Tsamaya modimo a le ba bana. Ya go bata Jesu ka selemo. E re bosa bo e se bosa. Ha re buela re khotela ko malapeng a rona. Le bone le re sa le mona. Haleluya. Ne le skala la tloga mo tempeleng. Ntate Modimo. Ke batla go khotela ka gore ke la pila ne ke nna mo tabekeng. Ne ke tswa ka kwa. Ke tswa ba le tapa. Ke tshwantse ke botsalano. E seng ke ra e sa re botsalano. Ke botsalano jo ke na le jone le bana ba gago mo. Mo bontshenya ga ba ka ema. La ka se ke buisipe ka baleba. Ba rati bona go mo khona o le ba batho ela. Modimo wa gago o ba le dilehela. Modimo ba se go ka tsa batho sa dilo. O ba le dilehela. O la ba la ba gore ba thomo fale. O ba le ba ka go thomo gape. Amen. Yo go bona mo ba. Amen. Yo go tlogeletse. Ba tsanela. Ke la bore tsa mama. Haleluya. Ke mo ile ne flora. Kana nna ke a hira wa itseng tsalaka. Ya no ke mo hirang. Go la le tiro mo kwa ile nteng. Ka gore ke bina se fela se se rena ga iteng. Ya rate. Ya ke mo tsala. Tsalo la ka la ntshabisa. A ke tsolla go le ntsha. La ka la ntshabisa la. Di bitsa ka dinata. A di bukele go atamela. O le bone. O ka iphekola wena ka gore o lemoge diphoso tsa gago. Oh, hey! Ba ka go profita. Mara wena o sa lemoge di bolela gago. O sa tlhokomele moya. Hallelujah. Ema ke khutla. Ka kopana next year. Into tsare di phelela ke tsa
mosebetsing o latelang. Tirelo ya mabutswa pele. Mme ke tabe ke biditse mme Flora Mathumo. Ke tabe ke biditse mme Masebaka. Amathape a gago la matsomane a gago wa itshepisetse Jehova Modimo wa gago. O se ka wa dira tiro epe ka letsala pele la kgomo ya gago, le gone o se ka wa beola letswala pele la letsomane la gago. O di jale fa pele ga Jehova Modimo wa gago ka ngwaga le ngwaga mo felong fa Jehova o tla go itshinkela wena le bantlo ya gago. Fa e na le bogole bongwe kgotsa e thotsa kgotsa e foufetse e le bogole bongwe fela jo bo maswe, o se ka wa isetsa Jehova Modimo wa gago tshupelo. Amen. Amen. Ra go tswelela mo go Exodus 30 verse ya 5 ya 2 tsone di balega jana thomamiso ya maitebolo. Jehova a bua le Moshe a re, nkgethela bana ba ntlha botlhe sengwe le sengwe se go itibolwang ka sone mo baneng ba Israele, sa motho le sa kgomo ke sale. Amen.
modimo wa ga ntate Masango, modimo wa ga mme Ana, modimo wa ga mme Christina, modimo wa ga ntate Jacob, haleluya, modimo wa ga ntate Tana, Natanele Modimo, batho ba modimo ba ba nyeketsweng ga ye mmuso go tswa modimo. Ke leboga di-archbishopo ga bommego le bomme ba di-archbishopo ga mmogo le di-bishopo tse di tseneng ka gare. Ke re dumelang bana ba ntate, modimo le rose molemo o sa feleng go tswa modimo. Ke gopola lenyalo ile ga ntate Mzimo ga mmogo le lenyalo ile ga mme Botsalane Modimo go tswa modimo. Lenyalo ile ga ntate Paul Modimo, lenyalo ile ga Lilian Mara Modimo go tswa modimo. Lenyalo ile ga mme ke Hentse go tswa ke le barata di-president ka setsothe ka go latelela ga bone. Haleluya. Ke ya ko mosebetsing. Haleluya. Go tswa modimo. Ke ikutlwa ke nyahama ke teba. Haleluya. Ga re ya ko maitsebollong a ntlha, lengwalo le sengwe le sengwe sa motho le sa kgomo se e le maitsebolo a ntlha ke sane. Haleluya. A re ha le tswa mo lehatsheng lele la Gepeto, ha le a gontsha ga kgomo le ga matsomane a le se se itshepileng, se se boitshepo. Haleluya. Ha le huduga mo lehatsheng le la Gepeto, a go se bona le sebediso mo go lona. Haleluya. Haleluya. Se go fa o itibola ka se sengwe le se sengwe, e ka nna kgomo, e ka nna motho a rekisang. Khotso ya Modimo, khotso Modimo, le nna ke ile gopola manyele a ba porofeta. Ke ile gopola batho ba ka letsatsi le ba ba re jarela mathata ga mmogo le lefoko. Ke ile gopola lenyalo la ga ntate Daniel Modimo, ke gopola lenyalo la ga Botsalane Modimo, gopola lenyalo la ga mme Modimo, lenyalo la ga ntate Phomsi. Batho ba re tsamaisang ka matsatsi le matsatsi, hela ba sa ritsa pele ba ruta tonto tshipi. Ke lo gopola botsana, ke ikokobeditse ka letsatsi le thaba leo ga le na le thaba letsatsi le ga nna le sengwe se se nang se utlwagala ka gare go motho ga lefoko la Modimo le bua ka go ya go ntsha mo go tshotseng ka gare go matsogo a gago. Lefoko la Modimo la re go se ke ga bona la bogole ka gare. Ha bona o ya go ntsha, go se ke ya bo ya ntsha ya gofetseng. Amen. Re bua ka botente tsa maikutlo ga bo a re theelang ka letsatsi le letsatsi re sa kgoneng. Jofa Modimo ka letsatsi le o bua le rona gore mongwe le mongwe wa rona a ya go ikakanya, e go gopola letsatsi.
motho ka reng ka bone ha wena o ya go iwota ka letsatsi leo tša fa Modimo a re ena o tla ya go supeletsa o tla ya go direla tolaganyo ye teng ga mmogo le bantu ya gago gore le ya go dira ka mo go tshwanetseng o bua ka motho yo kere tša fa Modimo a na a bua le ene ka matsatsi otlhe a re selo se a e se ka ya nna se se helang selo se a ya go nna sa ngwaga le ngwaga ka lebaka la gore ke sa ja fa Modimo a se kgethile a reng basadi ba ka ba ratang le go dira ka mokgwa ja fa Modimo a re romang ka teng ba se ka re ya ka temo ebile re se ka re ya ka kitso ga re na re atamela ka gare go tolaganong baleso ba rategileng ga re ya go tolaganong ra be re ntse re gopotse ga mathabela re gopotse dikgomo tse re di tshwarang ko sekgweng re gopotse dikwanyana tse re di thabang halleluja ga re le ko sebetsong re lebeletse madi a re a kgatšhang tikologong ya sebeso a the madi a ikona madi a ke a gago a o a donatang o ntse o donata ko dikerebeneng ko dipateleng go sena madi itse gore madi a gago a tshepagala o botlhoka ga o itshepile mo go ja go fa Modimo wa gago ga re ikanye madi a dikonyana le ga le a dikgomo re bata madi a gago o nna boitshepo jo bo itshepileng mo ditshupelong tsa ga Jehova halleluja go tswa ke le baratiwa go tswa fela bothata ke gore mose o ne a huduga kwa Egepetong a tswa mo lehatsheng ke batla le goduga mo Egepetong yalo Jesu Kriste ka letsatsi le lengwe o tsamaya le basome le bobedi halleluja mara nako ya gago ga e goroga o tsamaya le ba 11 halleluja re batla baapostoli ba some le bobedi go dithapong tsa mmele wa halleluja itse gore ga mme batho ba ga ba ke ba nna 12 mongwe hela Judas Iscariot o teng mo mmeleng wa gagwe halleluja a re tseng ka gare go Egepeto yo a re kgathaditseng yo maka letsatsi le re na le makgathalo ka lebaka la gore ko Egepeto gone gona go le thata gona go sokodisa re sa tshela sente ja fa Modimo ka letsatsi le a re sotola a ba re utlwela botlhoko a bona re tshwanetse ga a na a re sotola a re sopeletsa gore ke kaya ke le kaela go le tshwanetseng go a go direla teng gore lete le ya go nna ba itshenkedi wa bana re bua ka kgomo e ko mmeleng ya gago ke gore yaanong re batla gore re bapale distrata tse di ko mmeleng wa gago re bua ka di-veins ditshika tse di ko mmeleng wa gago tshika e nngwe le e nngwe e na le ntho ya yone e na le bofokodi ya yone e na le ko isang teng tshika e ko mmeleng ke distrata tse di ko mmeleng jana re isa le hokwane go teng ke mollo wa Jehova ga ba emelela ba setse ba le mo mogoping wa bophuthege Jehova o theoga ke mosepiri wa leru mo motshegareng o ba etelela pele a le o tla ka mosepiri wa mollo halleluja a ba ira gore go nne lesedi ko lehatsheng gore Jesu ke Kriste moripholosi wa rona ga o dumele halleluja o ka gololwa mo go se sengwe le se sengwe halleluja o se ka laletwa ke mosi wa setšheso o go etsa gore batho ba gago a se ka bona halleluja ga go fa Modimo o tisa le ka mollo wa mosepiri wa leru a ba tisa lesedi le go teng ke botshelo
ile mo tsiborogong le go kwa ba ntse a le teng mme le gokole ya boelene botshelo ke go ntshetse kwa lefatsheng la ekgepeko hela go se ka ga bonala sepe ka gare go wena ka lebaka la gore ga o sa ya go rata ditaba ka lefantemo ga ke tla o tola a reng go ikokobetsa gape le ga lefantsi wa rona re ya go rola merwalo ya rona yao ya re e rweleng ka letsatsi le ka lebaka la gore lefantimo a re se ke sa ngwaga le ngwaga se motho mongwe le mongwe a tshwanetseng go a go isupa a tla tshotse sa mabutso pele a gago be le tisa mabutswa pela lona ga kere le simololela gone go morago gore tise ka pela nako e re tshwere yanong a re bina gore wa ga lona o ntse o takwana
botsalo. Amen. Amen.
senwelo le sone a se tsaya ka mokgwa o ntseng jalo morago ga selalelo a re senwelo ke kgolagano e ntšha mo mading a me dirang mo ka gale fa no senwa go nkgopola ka gone gonne ka gale e a re no ja senkgwe se le go nwa senwelo lo bo lo bolela leso la morena a tsamaye a tle amen. Amen. Down to hape mantswe a na mo Luke 22 verse 14 to 20 yone e bale ga jana selalelo sa bofelo sa morena e rile nako e sena go fitla a dula le ba apostole ba 12 bana nae mme a baraya a re ke tlhologetse ka tlhologelo go ja tlhologanyo e le lona ke isekiso bonne ke a lo raya ga nkitla ke tlhola ke ja go tle go tsamaye e dirafale mo bogosing jwa modimo mme a tsaya senwelo ya re a sena go leboga a re tsholang se lo se hupalane bonne ke a lo raya ga nkitla ke tlhola ke nwa lungo lwa mofine go tle go tsamaye bogosi jwa modimo botle pele a tsaya senkgwe mme ya re a sena go leboga a se ngathoganya a se banaya a re se ke mmele wane o ntshediwang lona dira mmo lo nkgopole ka gone senwelo le sone a se tsaya jalo morago ga go sena go jewa a re senwelo se ke kgolagano e ntšha mo mading a me e bong a tshololelwang lona amen. Bishop Muzumo, le botlhe di bishop le ya di bishop ka biso be le ga ke rate go nna molele nna ke bidiwa Michael Kuta le mosadi wa gaetso kgarebe ya mentle le one ke na le ka ke amogetse taletso ya ntate salka ntshepitse ka July ya re mokete o o tla re laletsa ra re tla ta ka biso be le ka o lengwe re leboge modimo go tshimologong gore modimo ka sebele o re file sebaka
le motsotso gore be re lefa kagiso e be le gantsi batho ba re ba dira ka go itse le go kgona mme re tshwanetse re ne re re ga modimo a ka re thusa re tla diralo kagiso e be le ke motho o moleele la le bona ke le mokhutshwane mme ke tla leka re ke nne mokhutshwane re baletswe dikwalo tse pedi tse e leng gore Jesu ne go ta nako ya gore a sie letshwao mo bathong ba kagiso e be le Jesu a bona go tshwanela bona senkgwehela bona mofeine fela mme Jesu o bua ka dilo tse a leka go ika mbele le madi a gagwe kagiso e be le Jesu o le lemosa gore selo se ke sone se lo ne lo se dire gore lona ba lo taba lo setse hano lo nne lo nkgakologela kagiso e be le re gakologelwa Jesu ka eng ga re mo gakologelwe ka bosula ne re balwa dikwalo tse di buang gore e be e sena bolwetse bope e be e sa tsofala e sena boleo bope le ha le bogole a re lemogeng Jesu ya nna yone kwana eo e ne yona yone mme thopilwe ke modimo e sa thopiwa ke motho gore e nne yone setlhabelo kagiso e be le lona ba na le putile jaaka lo ntse jaana Jesu a re tsayang gonamo le go momaganye mme le go je ga lo dira jalo lwa nkgopola kagiso e be le ke gore le gopola seemo sa mmele wa gagwe se a go tsena mo go sone se a leng gore o tsena mo go sone ka lebaka la lona kagiso e be le a re tsaya mmo o tsaya mofeine a re tsaya mofeine o le one mme ha lo unwa le itse gore le nwa madi a me kagiso e be le a re tsaya dio tse pedi tse Jesu o utlwile botlhoko ka mmele o ne a tshwana le wena a utlwa botlhoko mme a fela a sule mme mo lesong le go ne ga nna sengwe se se diragetseng mo go lona a nna setlhabelo kagiso e be le lona lo ka seke lwa itirela sepe gore lo intlha morwalo wa dibetsa lona mme ene lona le leka ka ditsela tse dingwe mme ga lo ka lwa phepala gape le ga modimo kagiso e be le mongwana a tshwanela gore atle a tseye melato e a itelwe mathoko le matsula a lona lo a dirileng mme ne ka nna eng ga e se kwana e kgethilweng ke modimo kagiso e be le re lamoge madi ha a tanteng madi re ne ra tlhatsiwa re ne ra tlhatsiwa ra nna phepa ka one modimo a re amogela re le phepa kagiso e be le ke sone sa reng a re lo ilelese lo ise ipaakanyetse ga o lwa le mongwe a gisanyang pele gobane ga se dijo tsa nama ke dijo tsa moya kagiso e be le apostola re tshwanetse ra seka ra nyenyatsa se se seilweng ke morena gonne ga re ka se tsaya lolea ga terekile go gobala kagiso e be le go ne go buiwa ka masego le mathogonolo re ka se a bone ga re ka tsaye lolea mme a re ga lo dira jaana nako le nako lo dira lo nkgopole ke sone segopodiso sa reng lo momagane le ene ka sone ene o tabaile mme ga lo dira jalo lo taba le kgopolo kagiso e be le lona makao lengwe ke rata go nna mokhutshwane gore go kalo mme mahoko a lo a tseye o ipotse o itshekise gore a ke jela tlala gate o ya go ja ko gae a o tshwere ke tlala mme a o tshwere ke tlala ya moya o tle go nefa ka gore o tla bo nwa ebile o ja le mmele wa Jesu kagiso e be le lona ke efe konyana e ka nnang phepa go feta ya Jesu re di lekile ra tisa tsa rona mme tsa rona e thopilwe ke motho o jang
gongwe nna ke boleo nka bona sa tshiya mojang mme bona modimo o le ratile modimo a le tlisetsa se se le tshwanetseng kagiso e be le lona bakaonengwe ke rata go nna mokutshwane ke rata gore go nne yalo gore re lemoge gore modimo e le ruri o re ratile modimo o re ratile ka Jesu ka mantswe a kalo ke kopa go boela morago amen Archbishop or Doctor, and let everything Okamedi, the senior bishop of the day, the country, the one never will not, then never out in her. Okay, what woman that I don't know what to Hallelujah. Hallelujah. You don't feel the Lord. Hallelujah. Look at that. Hallelujah. Hallelujah. And blue and white over there. I will give a whole one or a new tunnel and a baba. Hallelujah. Amen. You can have you look at our one Salamaraho, Kanabata Hudiralena, Atem, Horawe, Ayuda Helma hitting. Hallelujah. Hallelujah. Amen. As the other worker, that's him. Gua ka se mkhotho Jesu Kristiana ngasonga tsogana aba tsa mofile onwa ba maruri are mo lije mo le belinwe mo le tsogele mkhopola ka hona haleluya Yesu ka se o sebaka hana tsaya tse wa dinga tsogana ana ayo mwaka bongwe aba tsaya mofile kana veine a isiela bao ba neng ba motshepile are mo le tsogele mkhopola mo le lente a ke itse wena ha ile gore ga o gopole morena ka lebaka la mofine wa go sietseng e le moya o tshelang ka go mofine re bua ka moya o tshelwang mo go wena haleluya Yesu ka lengwe letsatsi la matsatsi a go ithela mosadi kana dula ha sedibeng seo se Josefa ngwana morwa wa Jakoba haleluya ha tsena mosadi a tsena re nnuse mosadi a re rona re ba Samaria ha re tsena le Bajuda haleluya ha ke itse ha le wena ka tsatsi leno o sa etelane le ba bang haleluya aga wa tsena le Jesu Jesu wa Nazareth haleluya uta mosadi ha Jesu ari nose Jesu ra mosadi ari nose mosadi ari heda o kana jan runa le ba Samaria ra tala le ba Juda haleluya ara hano itile o ka bo o sietse nna pele nka mo ke saka ka kopa wena mosadi haleluya are kana wena morena sini wa se kwate se mo teng wena ga ona se fele haleluya bua ka mo fine wo Jesu ana ga o siele ba haleluya bua ka mo fine re bua ka semkgwe re bua ka borotho jo Jesu ga na bo ngatho gana are jammo le be le nwemo le tsogeleng khopola ka go haleluya me ke gone a re gopole morena ka lebaka la poloka ya gagwe ha re le faretse mo file wa maruri o re ka o jang kana ra wonwa o re tswa re mo hopo haleluya re gopole morena Jesu mo botshilong ja gagwe ga baneng ka gorena bao ba neng ba phetle le ene o ne a ba phedisa ba ne ba phela ka lebaka la moya
o neng a ba o siele. Haleluya. A re o jang mo le yo nwa mo ke nama ya me ke madi a. Haleluya. Le rona re tshwanetse ke gore re mo gopole ka nako tsotlhe tša botshelo tša rona. Haleluya. Ya lo leboga ha lo tsile ha le tlile go gopola morena Jesu Kriste ka lebaka la matlhabelo kana la diphisetso tseo di kileng tsa hisiwa ga ba ga kuela mosi o thatoga ngwa le godimong e nna le nkgolo le monaga go jaro. Haleluya. Le nna ke moraga ba ikangwe bitswa o teng moraga ba ikangwe go tswa ga magala pele ga utshwenya le hela. Haleluya. Mme ke tswa go ntate Dr. Jack Motswetsa mo tempeleng ya go ya haleluya go tswa hela gone ha mo Sedibaphiri. Haleluya. Ke tsene mo go yene ile ga bua ka moretsa re ke ta roma mang ka re roma nna morena re ke manya ta riela ka re ke nna ke ta riela morena. Haleluya. Ga go ntse jalo a bona gore nyaya mme kana gore ha o tsamaya le rona kana le nna re ya kwa Babylona ke gone ke ta go neelang seo ke o ta se abelanang le tšhaba ya Modimo. Haleluya. E ba le foko la Modimo, e ba le foko leo le batabong o tshedisa bana ba Modimo ka lona. Haleluya. Ke gone le nna neela di promotion ya le ka le bona ke apere blue and le white. Haleluya. An khatu sataba ka bona bona me bona ha ke monte ke a galale. Haleluya. Ha o lebella o bona ile gore go na le blue ke jo. Ha o lebella ka ha o bona le white kana khatu white. Haleluya. O bo lebelela ha o na le mathwase moya o bo ya kwa police. Kwa police o lebele mmala wa tsone gore mme ga o ya mo go wena. Haleluya. Ora go busa botswana ha re go ka itshela le gore dikoloi tsa police na le blue and white le wena o na le blue and white. Itse gore o puso wa busa. Haleluya. Ha o ka re ga o busi mme o apere mmala wa botswana. Ay kona. Haleluya. Utabosana Maria aga Jesu asa go thapisa sente. Utabosana mofine weneng bana le basadi ba una ba utwa ba tsikinyega. Ba tsikinyega di tshotsa bana tsa tsikinyega. Ba ikutwa ba haleluya. Ba tsena ke mo ya. Ha ba ga utela lentswe reng nna ke Jehova mo go monna wa Modimo duele lu dintsela utlweleng nna Jehova ke ta tshela moya mo nameng tsotlhe banna bagolo ba ta lora ditoro batsetsana ba ga lona le basimanyana ba lona ba ta bona diponatshego kana ba ta profeta. Haleluya. Haleluya. Le melata lona ta hela. Haleluya. Le tare mothao no o mo itsamu itsote o ta bona bohidi ko moedimo letsatsi le tla fetoga le na le ntsho. Haleluya. Le tla ntshoga letsatsi mothao iso goroga. Haleluya. Mme ba ba noleng madi a kwana ba thapile ka one ba nkile borotho jonne bo matshogangwa gore ba te ba gopole morena ba tile go profeta. Haleluya. Ha tile rona banna bagolo re tla lora ditoro ga e le gore lona le tshepile leina ja morena a re poloka e tla nna le botlhe mo motheng moo. Haleluya. Le tla bolokwa ba e leng gore le ikantse leina jaaka Jehova. Haleluya. Wena potso ke gore o ikantse leina la ga mang. Haleluya. A re ka motho nna ke Jehova ke tla gorobetsa bone ba e leng gore ba thapile ka madi a bona banyana ba tla profeta basimanyana le bone profeta se tla ba dira gale mme banna bagolo ba tshwarang ba kana kare re ga ba ikangwe bone ba tla lora ditoro. Haleluya. Ba tla bontshiwa ka ditoro. Haleluya. Le basadi bagolo le bone ba tla lora ditoro. Haleluya. Bone ba setsana ba le ba hirileng le basimanyana ba le ba hirileng ha tlo bone ba tla bona diponatshego. Haleluya. Diponatshego di tla nna go go bona
ba tla lo rarabolla dilo tse di leng gore tsa bodi di ka diragala lo santse e le forecast tebelopele halleluja halleluja ka re babusi ka lebaka la pulo eno mai ya boa Amen.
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 bagolo. Okay. Ha lo go tsamaya le go ikale. Ha ke ba tsile gona.
Amen.
Hallelujah. Amen. Amen. Tuna mosebetsing o latelang. Amen. Mosebetsing o latelang kwa kapeso ya bareki ba ba latelang. Tate sena tsa botsalo le ntate ke tiro botlhadi. E ta tira fa. Kita na megitile wa kipi. Ta. Ta megitile kapeso ya ba ba latelang.
Ntate Abraham Makoba and wife, Ntate Mutereki Goreng, Ntate Ikukuanete Rampoka, Ntate Isma Chumu, Ntate Babulu di Johani, Ntate Kumuto Moikwani, Ntate Ikukuanete Rampoka. Amen. Kita akan katom poli ko beso kita biku bilang bishop patarna e bau kami ba tes. Amen. Ali bicho kama ina kotela rote na haka hai. Musite. Asen. Ina sefela. Moya wakamuri Oh
Amen. Mama, secretary di guy. Mama. Cuma yoro nana yoro kirale ne secretary. Jangan ada contoh le kami sih kala ini. Coba je picture. Yo soro tani. Kita harus Jom wait jom ah. Jangan wait.
wa o phosa ditšhaba kana o phodise ditšhaba ka yone. Haleluya. Tsamaya ka thobane mo nako ya gompieno o phodisa ditšhaba ka yone. Wa bona bana gawe ga o ka supa o isupela o suwe ba motho ga e le gore mo teng ga gago o tlhatswegile sentle motho o tshwanetse go fola. Haleluya. O tshwanetse gore a fole ka go leba modimo ka go o lebile ka ga teng ga gago mo wa bona o na le tshwanelo ya go ka dira dilo. Mme ga ke gone mo re ga o ba motho letsogo o baaka yone thobane go lela motho o tshwanetse gore a fetoge. Haleluya. Jehova modimo wa gago teo tsamaya le ka thobane teo tsamaya o phosa ditšhaba ka yone mo lebitso le legolo. Amen. Amen.
Ya no kota ya paro. Sudah apa perlu? Yo mau wata kan kota sudah ya paro. Kini saat tidak paro karena perluan. Paro mau tambah satu dua buile hela orang. Cara mau kapesu. Lah icur lapis. Rara kau tuh dapat. Hanya ribuan aku lena. Isan dia paro jadi berapa? Berian mau tu ha. Demi saya mau kau tinggal bagai. Amen. Ada tambah isi. Kalau pare. Betul kau itu nale sekarang. Dari apa? Oh
Amen. Re kopare le tele re thuse ka kwano ba le tlhaloseditsweng ka letso go na le ga ngwa go nna le a ko le tele re tlhalosetseng a ko le tele re tlhalosetse se
Yes. Amen. Mare ribine sefrida. Ribine. Amen. Yabua. Yabua. Emang gadinao. Yabua. Yabua. Amen. Emang gadinao. Rapesa. Amen. Yukupajalo. Moli bitwelele kolo la Jesu Kriste. Kaleba kala gore rapesa. Dano hara pesa. Ditilo rata gore lona hala pesiwa. Amen. Moralo wa lona. Ebe le gore lona go emi kwa dinao. Be lona la lentse ha se. Baruti ba ke ba gore le lentse ha se. Ka go ba le ka pesa. Mekele mo kani. Be tsetse ba le me ka dinao. Alentse ha se. Le baruti korara halentuti. Amen. Kashireri karera pesa. Arera ra pesa. Mutu batwana hatsi hamutu haruta abare nang hatsi. Kone molao. Amen. Moli bitsolele kolo la ga Jesu Kriste. Kone molao. Kibidiwa kwa mana molifi. Lina la me. Amen. Kibidiwa kwa mana molifi. Lina la me. Amen. Haja como 17. Haja como 17. Kuna nasema kasamoya. Moya. Moya. Warijo sagala takamoya. Ketulito na haja walebala. Kuto warikete. Esa warike hela. Jama jeta kiwa hela. Mahukame ya witamako. Amen. Amen. Warikete wakiwa kalifuko. Laga Jehova. Kiwa mulimo. Kasebele. Lefoko lake mulimo. Kasebele. Hake mulala mutu. Lefoko. Mulimo. Mulimo. Mo charito tsaya malaita.
Amen. Bontate le mme, mantswe a lona la balwa ke gae mokwaledi-mogolo wa Sembetse. Mantswe a lona go kopana nao mo go Timotheo 3 verse 8 to 13. Ona a bala ka yana. Maemo ka ga bagolwane ba phuthego. Bagolwane ba phuthego le bone ba tshwanetse go nna batho ba ba masisi, ba se ditemepedi, ba sa lemalele bojalwa, ba sa bolaelwe khumo e maswe ke pelo, ba tshegedisa boteng jwa tumelo ka segakolodi se se itshekileng. Le bone bao a ba lekwe pele fo a ba direle e le bagolwane ba phuthego. Fa ba sena molato, basadi ba e leng bagolwane le bone ba tshwanetse go nna batho ba ba masisi jalo, ba se ba pateletse, ba le mogopolo o lekanyetseng, ba le boikango mo dilong tsotlhe. A bagolwane ba phuthego e nne banna ba ba mosadi a le mongwe fela, ba laole bana ba bone le matlo a bone sentle, gonne ba ba dirileng sentle e le bagolwane ba phuthego ba iponela boemo jo bo molemo le tshosologo e kgolo mo tumelong e mo go Keresete Jesu. Amen. Sa bali ntate Makoba le mme Makoba ba wa na futso le bona ke botsa lona ke mangwenyetseng ha gare ga lona yo nyetseng ke mang yo sa nyalang ke mang kana ho ga lo ta laola bana ba ga mang lo tele go bole laola go ka tsene ya lo sa nyalang ba rutile rona ra pesa batho re hole ga batho khotso ba ratile di bua le batho ba ba bidwang gati ke bati yako moti yako ne ke moruti khotso ba ratile moti yako ne ke moruti yo sa tshwanlang go bonala mo ditsileng tse di sa siama moti yako ne ke moruti yo sa tshwanelang go bonala mo dibare moti yako ni ke moruti yo tshwanetseng gore nako tsotlhe a nne a le teng mo tempeleng. Amen. Moti yako ni ke moruti yo tshwanetseng gore gone a nne mosadi a le mongwe hela, a nne mosadi a le mongwe hela a tle go laola lelopa la gagwe, bana ba gagwe ba mo utlwa sentle, ha ba molao mo lapeng ba mo utlwa sentle, go sena dipelaelo dipe, go sena eng. Amen. Amen. Ha o di o moruti o moti yako ni hora o re gone wena o phodiso go na le phodiso mo go wena di na le moti yako ni di na le phodiso mo teng. Hallelujah. Ebile di na le tau la lau di tsenya batho mo tseleng, di tsenya bana mo tseleng. Mme hela o le mosadi o le monna wa mosadi a le mongwe hela. Jaanong ga re ga lona ga lona le sa nyalang go tla gore lona le balekane ba le 4-5. Amen. Hallelujah. Jaanong lekwalo ga le batle jang modimo a re ha o batla gona moruti o batla tiro e ntle e siameng ebile o tshwanetse mme o le mosadi a le mongwe hela, o na le bana mo lapeng, o na le lelapa, bana ba go ba go reetsa,
o tla laola phetogo e boreetsa ka tseleng seng jang wena o sa kgone go laola phetogo ya gago bana ba ka go motseng ga o na bana mo motseng ga o a nyala o go laola jang phutego amen o tshwanetse gore gone o e bope o ipupe o ikagele ga o sa nyala o ikage wena ka bo wena gore o lebege o ka rona le lelwapa mme o sena lelwapa gore o kgone go laola phutego ya modimo gore o kgone go sebeletsa phutego ya modimo ka ntete gore gona wena o tla bo o ikgothaile mo ditseleng tsa gago wa ikaga wa be o nna monna yo o kare o nyetse mme a sa nyala amen ga o ka dira jalo o ikaga wena ka bo wena o tla kgona go laola phutego ya modimo ga o sa ikage ga o ka ka wa ilaola ka ntete ya gore ga wa nyala ga ona bana bao ba laolang ba utswa lentswe la gago o jema letlhonofatsa ke boa ka baruti motia kone ke moruti amen motia kone ke moruti tsamayang lo boa lefoko mo ditempeleng lo tsene mo bathong a di tsamayang lo bua lefoko lam ba ba dumelang lo ba kolobetse tsamayang lo dira jalo tsamayang lo dira jalo ba ba dumelang mo leeni la morena Jesu Kriste lo ba kolobetse mathumo a tshwana gore o togare mo a ke batle go thoka mo tempeleng a ke re o mogotle o moruti o tshwanetse go rute batho o ba tsenya mo tseleng jaanong ga o ba tlogela o tswa o tsamaya o tlogela tempele o ba tlogela le mang o ba tlogelela mang tsamayang lo sebeletsa setšhaba sa modimo tsamayang lo sekolola setšhaba dikonyana tsa modimo di teng tse di nyoretsweng metsi a sediba sa madi tsamayang ka ka Yesu Oh yeah, oh yeah, oh yeah. nna motho o lekalekanye o maikutlo a lekalekanye o itse go ruta halleluja o itse go ruta o itse go la lelapa la gago halleluja ke molaetsa o re kopanang ka lone mo nako ya mo lekwalo le wa bona le re la lo thekana le nna ke eme yo ke ntse le nna mahoko a nkgakolola halleluja a nkgakolola le nna gore ga e le gore ke be ke itse ke sa tsamaya sentle mme o na ntlha re buela mo tseleng halleluja tsa mahoko piao ke tsamaya ka mahoko wa bona mongwe ka me a tukise go ga ke motho ke tshengwa ke mahoko a itse go ruta a itse go la lelapa la gago wa bona gore a nkgalemela le nna e le gore ke ntse ke sa tsamaya sentle le go bola modimo le lelala ke tshwanetse gore ke boe mahoko a re gwa morwamogolo go beta wa taola le wa motho ne wa ipeta go tswa mo gompieno ga e le gore ntse o sa tsamaya sama go ipeta mo ka o lengwe o bone gore na mathata tsela o e tsereye mona gore ga e bate kore ga e bate dikgona bata straight ga o tsene mo go wena tsamaya o le ka di-straight hela mo go one o tsamaye mo go one o tsa tsamaya sentle ke molaetsa ko mahoko tsamayang ka mahoko a mahoko a re seka
o se korre se ka ra tsahela gore a kgatisa wa bona ona a khoba le rona ha la re ntse yana le rona a re khoba ha le ba kana le rona nna ke bona le nna a ntse yana nkgakola mme ka le go gola modimo go nna le tota la ke tse gongwe le ke dile se se maswe mme tshwanetse gore ke ikgalebe go a ke a ira seng haleluya a modimo re se go hatse a modimo phasitse le sedi tsamaya la gonna ba tia go ba ba maruri le rona le itse go tsamaya sente mo tsela e modimo e batang a se kana tswa mo ya gape ga motse wa bona motho ha tsamaya wa bona gape o tshwanetse gore ha o kgalemela o tsamaya le motho o tsamaya o tshwanetse gore wa bona motho ha o eteletse motho gape se nne pelwana ga o nna pelwana batho ga o nana re jaaka re ntse re na le gore maikutlo a harologane wa bona ka tsabe ke diana ke re ka ke motho ke be ke tsa ke riana o tlo tsamaya le se teng pele Hallelujah. Tshware ya lota. Tsamaya ka mago kwa. Tsamaya la go ipeka. Ha ile gore ke motho sa tsamaya sente kana le nna ha ile gore ke motho sa tsamaya mago bona re ke khamala. Hallelujah. Amen. Hallelujah. le taema le emeletsa moruti gore a tsene a kere jaanong le ntse hatshe ke lona nna amen le ntse hatshe ke lona nna kana la ba ruta gore mo kerekeng ga go sebeletswe mokgwa teng go a nniwa ebile batho ba teng abana tsebe amen kana ke bofogi labo ba ya bofogi yo amen ebile ntse le lona la ba ruta gore mokgwa teng ga o tsaya maemo wa ga o bolelelwa ga o kwa ema ka dinao ka gobane o dilwe maemo amen utlwa bothoko ka lebaka la gore ke mosebeletsi lebaka ke gore ke mosebeletsi amen wa go utlwisa o ha ke ntse ke apesa batho amen no ka re ga ke na maduo ko tempeleng amen hallelujah ka matla tsotlhe ke fufula ke le nosi amen amen yale ke sone se se nkutusang botlhoko thata ha le utlwa ke re emang ka dinao ka lebaka la gore re roma batho mosebetsi amen ke batla go bua kwa apostola hela ke kantsa apostola hela tsamayang jaaka baruti ba bua ema ke bua tsa kwa apostola amen tsamayang hela jaaka baruti ba bua le nne le molao ko pelong amen amen moruti ha ke diana ke sebeletsa lelwapa la gago ke a le sebeletsa wa go ja gago ja ntlo ya gago yo go baakanyetsa ntlo yo go baakanyetsa motse yo go le godimo amen amen ka tira ha o ja le molaodi o lebelele ibile o ipe thipa mo memetsong amen ha o ja le molaodi
mo metsong ka lebaka la gore wa re moetsa modimo Mose o ne a dira tshebeletso ya batho ba Israela a le nosi. Jethro a ka kwa go yena a mo raya re nnyaya ga o ka kwa laola thaba ya e kana o le nosi. Go na le batho ga pele ga gago mme o tshwanetse re ba dirise batho ba ene balaodi ba makgolo a magolo ba bangwe ene balaodi ba ba kotatse. Amen. Mo molaong wa lehatshe kwa tlase go na le bedisi. Amen. Ka motseng. Amen. E be nna le kgosana bedisi. Amen. BDC laolwa ke khansele e nyane ya motse. Amen. Ya ke le laodisa potase le se ka la tola molao. Amen. Le se ka la digama di sa kotelwa ka lebaka la gore ha e sa kotelwa ha ena matši. Amen. Namane ya nyohela le nthetse sentle mo lebitso le legolo la ga Jesu Keresete re ke la apesa khouti ya tekokomeleng le re etse sentle ya tekokomeleng. Amen. Le bone itamile ko dithekeng tsa lona. Amen. Le rwele sethapo sa iketetso mare mme ha o sa apara e le gore o sa apere thako sa iketetso go tshwanetse gore go nna le mafoko a molemo a tswang ko molomong wa gago ebile o nne le lefoko la Jehova mara modimo ka lebaka la gore wena o mogolwane wa phuthela. Amen. Leleme la gago ga le ithuta go bua ka lebaka la gore ga le sa itse go bua la taila. Amen. Ga le konkobetsa mokgwa wa lone la hela. Amen. Mo lebitsong le legolo la ga Jesu Keresete. Modimo o le thuse le go laola phuthego le mabaka. Amen. Ke batho re ke ikaele ke kae ka nna mo phuthegong ka nna ate mo phuthegong ke batho ke kae ka nna mo phuthegong yo ke le baya. Amen. Ga ke na ngwana le ngwana wa phuthego. Mme dingwaga tsa me di 69 ga ke na ngwana le ngwana wa phuthego ka gobane o ile ko kgoteng ka laiwa gore o moruti. Amen. Ha o le moruti o na le sephiri. Amen. Ntu ya gago wa e tswala. Amen. Tsamayang le tswala mantu a lona. Ha o tswetse ntu ya gago o rapela Jehova mara modimo gore a go heba thole le kelelo. Amen. Sa go abelang sone gompieno o tshepelore o ganetsa le magwasana a legatshe o ganetsa le batho ba le bantsi o kgwaraditse phata ya gago le go bua ga gago o bua mo goloketseng ya go fa mara modimo. Amen. Modimo o le thuse, modimo o le babalele mo lebitsong le legolo la ga Jesu Keresete. Ga ke a re amen. Paulo na a sa nyalwa mare ne le moapostole. Ga gona mojuta ga gona mogerika.
Amen. Ke ba ya batho. Ha gona mojuta. Ha gona mojuta. Amen. Mo le bitso le legolo la ga Jesu Kriste. Le fopo. Le ke le bua. Le mo molomong wa gago. O dumela tapelo ya gago. Amen. Go isa poloko ya ga Jehova Modimo. Le siamelo. Amen. Gore o nne le letata la sehuba. Amen. O nne le lerumo la tabana. Amen. O nne le thoro ya go teng ke thorologatso ya lo kwanela motwari mo le bitso le go la ga Jesu Kriste. Khoga ya gago le thobane ya gago e nne madi a ga Jesu Kriste go bane ke senwelo. Amen. Tsamalo sebeletsa batho ke le bona le sebeletsa mo le bitso le go la ga Jesu Kriste. Le se kala apara hela le bone sa go sebeletsa batho na se ke se batla diputhego. Amen. Ke batla puthego e se go nna le ba hela le sa go dira ditiro ka mosole bo le lo lona la laola na dira le se kala go laola ba le dira le ba le thusa ba dirang ka botha le ba botha le ba kotasi go nteng ga gare le muruti wa amen re yo ke muruti wa me ke motora mo gore lama mo le tswele go la ga Jesu amen ha mo ka bana setang ya no mo kana ya no ke batla go ro sebeletsa mo gore ba mo ke batla yo go sebeletsa la le tshwara ya ka le tshwara modimo o la ka le lwa haleluya le tele kgone le tso tsa di tsamaye se o bole mo le tso a go re itse mo ene ke batla go sebeletsa ke ka bonne ke batla go sebeletsa. Amen. Ema ke ska ya kgakala le mabuko ka le baka la gore lona moruti monna yo mokgwa wa ke phalafala ke nna ke ake. Amen. Oha bona le lebo ibile gape mo kerekeng wa bere hard work. Amen. A se tswa ha mo hatiro ba lote o tshwanetse ra idi. Amen. Hallelujah. Ya no fa go tshwanela nna ka tsama go ga phuthego phuthego go mahala pe o ye telele pele o dire hela ya ka ha o ntse o dira gape le ga rona o le bitsole le go lona ga Jesu Kriste. Blumen Mr. Johan akiro a utama go kwa akiro wa amen we se blanca ta la idea again Mr. Johan waso amen inda andi jere so le baka wo re tsese amen mona wo dira mosebetsi o tla mama Chumoka mama Chumoka le ha o ka bole kwa ya ka ha bana go tla go tshotse ro dire mosebetsi phutha go ya mahala pe emelele. Amen. Hallelujah. Amen. Already tested. Already. Monna o to tor phutha wa mahala pe emelele. Amen. Okay. Francis Town. On a le moruti ka dira. Ra. Uga ya no o kala moya mo ti. Monna wa mo le wadi kata. Ra.
e kana mo favor ya la ka ro bona ro Hallelujah. Amen. Madala yo go di. Ya go pa. Ya. Ha ke ba togele phato la pele. Amen. Le lona ha ke ba togele phato la pele. Amen. Amen. Et tu khudile ke sengwe ya la ke ba togele phato la pele. Amen. Hallelujah. Akere. Amen. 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 Mo le tsole le golo la ga Jesu Kriste. Bishop Ogai. Gore re kgone go busa mosebetsi sentle. Re busetsa mo botsading. Ha re sena nna re neta. Amen. Gore batho ba kgona gore ba tlhonola ga bana gape mo le tsole le golo la ga Jesu Kriste. Amen. Amen. Batsadi ba tshwanetse gore batho ba tlhonola ga bana. Ibile gape Bishop a lae bana ba gagwe re se ka ra ba tlogela hela ka re ke bo etele dipele. Amen. Ha o bola thelela ka moswagate ke wena nna ke le bolella kgang ya gore o se ka di ga mabisa kotela. Amen. Go tshwanetse gore go nne le mo koteng. Akere. Amen. Amen. Ki bua ka lelwapa. Amen. Amen. Mo le tswele le go la ga Jesu Kriste. Yana ha go ntse jalo o tabo o nna le molao. Hallelujah. O la ya bana ba ga. Amen. Mogakolodi ile motsadi. E le lelwapa. Le bona le go go le badilo ya la senta ga teng. O sa lemelela botakwa botapelwa le tlhalositse hela o sa lemelela botakwa o se mabela ka khumo e dira gore o pelo ya gago e betoge. Amen. Amen. Botapelwa go ntse jalo a ke o itse go laya ibile o ipokobetsa ibile o le bonolo. Amen. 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 Mo putse go ga ka kwa nna bonolo. Ka go bane. Ke sa ba di bishop ka go ba le go. Amen. Ni mo di mo le. Are ba thoba. Ke pa go ba ba pele ata ba mo tsama wa bona o kwaraletse le diphata tsa bone. Di pelo tsa bone. Yana ha o rua hapele ga bone o tshwanetse gore ke go famara modimo a go kwaraletse sato a ba sisise pelo e ya gago le gore tera ha o bua le fokole o laya e be le gore o tshwana le bone ka go rumwa bo tshabeng re ntse se a re binense fela gore re terene le mba golwane ba te ba tlhonola ha tse bana mo le tswele le gola a re eme re binense fela re tse ba golo Ikele
mantswe a lona a batlega jaana mme ke tla mo apesa sepitana sa gago ke mo thatafatsa ka moitlamo wa gago le puso ya gago ke tla lekanya mo seatleng sa gago mme o tla nna rabatho mo bakeng ka Jerusalema le mo ntsheng. Hallelujah. Kgotso ya Modimo. Amen. Re neela batho ba ba tsebitana go ya ka mogolo o balegang ka teng. Ke a lelelwa gore ke ba efagele ba lentswe la ga Jehova. Kgotso ya Modimo. Kgotso ya Modimo. Kgotso ya Modimo. Le neelwa maatla a tshwanang le diphuka tsa ntsu gore le tele kgone go fofela ko godimo le go etsa mosebetsi wa ga Jehova. Ba ke lelelwa gore mosadi wa moefagedi o thola ko strateng sa Samaria. Kgotso ya Modimo. Kgotso ya Modimo. Mosadi wa moefagedi o tholwa ko strateng sa ko Samaria ke ene ya rrela le setšhaba se lentswe kana wa entse moefagedi wa nthap go bua ka lentswe ka ga Jehova ka ga Jesu Kriste e le mosadi. Kgotso ya Modimo ka le wa peso mata gore o kgone go fofelwa ko godimo jaaka ntsu. Kgotso ya Modimo. Kgotso ya Modimo. Moefagedi wa rene o utlwela ko nageng ya Jotia o rerela batho ka ikotao ya dibe gore ba go tsala sesha. Kgotso ya Modimo wa pesitso mata o neetswe thata gore kgotso ya Modimo ke boloka sebaka. Kgotso ya Modimo ke go bula le sefela se se reng ka pese ka mata wena ka sebe o ntholele sebe ka metha gore ke be mogale. Kgotso ya Modimo. Kgotso ya Modimo ya go laolwa ke lentswe le go jesa batho lefoko la ga Jehova. Kgotso ya Modimo ke ne sefela ke be ke khuta. Amen. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen.
kopana ke la ke nne ka go ala ke nne Amen. Hallelujah. Obana hata upaleta kwa ule ni tela kwa lugha hatele. Au kwa kuna akama sasa kwa mtimaru tunale mara. Amen. Baba wako tunaleta pale kwa Amen. Nika naman ta wala na kama ubugo ko sa hanin mo mo ha. Kana ha ko sisi. Kana kana ko bata ko na mo sa ka ko sisi twa. Budimo athola lo fa. Amen. Arata la sepela tetso le tsebeletseng. Amen. Hana sa tala wana ka bore ntse ko mala pele. Amen. Ke jone bosigo jo hela. Amen. Masigo a mangwe o thola o robetse mo. Amen. Ke jone bosigo jo hela, mo hela hela. Amen. Mo khwedi ya o ka se go le wane hela. Amen. Lo tsene se go tlo direla. Amen. A go le ke ba tsalo, a go le ke. Le ke. A go sa pa ka go buki. Ope ka ope matsogo, a go le ke o ka ope na ka ro isa. Budimo a thola lo. Amen. O se se go dagala o re mo hela hela. Le tsala tshitse. Hallelujah. Le dire la bana ba pese ka bone. Ela ka ba itse ba dikela.
connecta mo pala kila ba? Connecta kayo pa? After everything is done. Sabohelo. Yes. Sabohelo. Yeah. Kasi zulu gat something. Yeah. Lino hela mo mudimo. Again all these years until we temper, we tata. Yanong you want mo dina mo se hopole ke khanso. Sabohelo. Sabwe, ha gona sepe gape ka. Bomma sabohelo. Sete sabohelo. Sele ta go se ikirelang ke sa lona. Ha le lona di pa kitla tsang go lokela. Hallelujah.
sa bohelo ka kwa ke ga lona ke video a sele le bakeng ke manyana mo kwena go thata go ra tshosa ke tle ke le agente ke jaisitse di agente tse dingwe a ke le bona gore di a tshwana ka dikhala amen na ya no le go sa bohelo haleluya le go sa bohelo amen le tamakala ri le la pesa muzimo gone mo go bulung wa be ke tla ka kubo yone ke be ke re constitution ya a ke le go sa haleluya mo bolene ke ba na go bua le dibini ka gore ke sebini amen wa itse sebini sa go teng se tshwantsiwa le makgare bana a le so go tloa ya go tile ya go leta le ka dipono sebini ke se re ya go ka ha bona le sa se go hale ke go binela di hela ke di bishop ha bona hela le khantele go nna bote ba ba taninyaba we batla ka sehela ha o ya tsamaya o ya ma mo stopong sa tsamaya ha ere o ya Olifane o ba go ya magwa go mathangwana o nna o re ya go boka morena re ntse re thabela wena le upile ke re moya o latela lentswe ha te moya ha se tsene jwadi ba lentswe moya o ke ona o no setsa ke sibi le khatolo ga ha bantse ba re bishopo jwa mo le kupila ke ke sibini ke batla go bua le dibini ha te fa phamorena ka di thoko morena ke ma ha tsile ba go di mo le fa phamorena sibini ke batla go bina o ya la thoko gore a o bina ka hata se ga taolo ya khosi le bona la tella re o tshwantse go bina ka hata se ga taolo ya khosi ha o bini hela ka gore baba go khona le sehela se ka le go sibinne sa phekola batho mare go na le dihela tsa fashion tlhokomela dihela tsa fashion tlhokomela maleisi mo diheleng tlhokomela ka go pa dia tsa ka teng ke gona mo go bulela le godimo gona re ne re wa dameditse re emetse go gora go jarisa ka re sa bohelo re go golega ha o tswa ka hela re ya go golega ba dira ga le how many years ke raga ka o sa bohelo ka baba under 16 a o le ba pa keletse go ba golega tlhabatho ntate bosimo ke kopa gore ba ka je go mo it's unconstitutional ke ya le rata o ntate ke ya le rata na kwa ngwa ga te motho na bala lekwalo la sa le tlhaloganye ga te a le bala le khonamisitse ke le dona la kandase ha ke ye go banda te ke di go le ke dona la kandase le go bala mantswe ya le bateng gore ga te na dirang Pomeriamo ha ke tswana ke ya le rata ga te na tsa tshware morupana ha tsa re go fa mo di wa Israele o re fala ritse ga te ha iwana go tla se ya re ya confirm ya re dipoko tsotlhe di tla thaba le godimo go wena Jehova ga te re setšhaba sa gago tsamayang ka sa bohelo tsamayang ka bobini ba lona ga gona ope o sa hiwa lentswe la kopelo ke kopa gore le emise go kgesa bana ba itse le ga e ka nna discord yang o itseye le ruteng bana gore sehela se opelwa se lebile mo kopelo le ga o ka tswa o se itse jang le sa go kgesa bana ke sone se o bonang ba boela ko morago e tla nna re bopa go ntatekile le bogile ke rata batho ba ke batho ba mentate Mosimo ke tla ba bela ke tla tsenya go accounteng ya kereke senya gantate ga go batle gore re ba di kereke a nyeletse re go nna go tukana
account number e le ya ga pholo le ya ga marang ke tla tsakabelo yane ha re tswala mosebetsi ke tebe ke ne la yetse hela lotlhe amen ri a seka ri a go gana ka sekgowa koko go le tlhakane ri a no re tshwantse go le re prakatisa ka boswa modimo a dipele botlhoko Masent X hallelujah mongwe mongwe o tseneng ngwa le buisa le ha sa para siaparo ha te motho le ha rapela sephiring sa pelo modimo wa mutlo ha ho ha di thabele di thote kama tule kantle hote modimo teng khandile nna ke o ka nna ke wa mutia kone abina se hilare hasa hatala tsele serile ha go le molemo ga dire le beletse ka tshe batho ha re na solution le rona we keep hoping le sikaibela raba thulere le tshwere se wa shosa koteng le sikala raba thulere le tshwere dio tsa koteng batho ba tshola sepe le rona ri ala kharaletsa hela e be re leta re lebeletse rotlhe ka tshepo ya la gametšhaedi nkabe baruti ba seka ba swa a ke re nkabe ba lebeletse kopile ga re a tshola sepe seka utlwa motho a re ke tla go tlhogonolofatsa malatsi a gago a ka nna mantsi normal malatsi a okediwa ke wena ga re tlo tla nna go le raga o 79 hela ile one hela ke tlo go dinala eng hela ile one ka kandile le se ka mogonna ka mata ka be ka bona le tshentshile mmala ya no le ya pere ka go se khotso ya Jesu opa
Lampona. Baikana kunikadira majibu. Kwa lantati. Ila mungwa. Ila mako alele.
ma re rapele re e busa a re rapele re e Baba konte baba robetse re tsena mo sempeteng a kere a re tsena mo sempeteng re tlhoka gore mongwe le mongwe a ba le mo teng re tsena mo tshebeletsong ya modimo jaanong tsa le babitse le balefi ba tsene mo teng a le ntse le binyalo ba bitseng ka pela ba tsena a re ra mo lebo Amen. Jone na kwa ya dineo ya gore so go ha tso go tlelo tso ya makalina wa periaka. Mo ipela go di share. Ke ja ka utlwa batho botlhe ba tsene gore ba tle so go ha tso ya morana modimo. Amen. A re binense pila ba gaetso. Re men ka dinao. Amen. Amen. Are
Remember, tell about Kupa, Mr. Bessiama, Togo, promotion in Mudimu Abanele Tone. Baba Samai Sanji Kobosabo, Nemudimu Abuja di
modimo wa ba fe botlhale ka gore etele a mongwe le mongwe a ikopele tshwarelo bilang korek bila kala yote fa hala mala Gracias.
rapele go ya koditse
Amen. Na kweli leo kwa Kristo. Na wala kulula. Tunya kwa. Amen. Kana sasile. Utola msika kana sasa acting.
wena yo batlang go dira ka tlase ga modimo sebaka se re se neela wena gore o tlo monnameng mokwadi a kwala leina la gago ka gare ga dibuka tsa seneke go twe ga go dirwa jang mepele o na le go theoga ka gare ga legodimo go tla go kwala leina la gago e re ka letsatsi la go teng alamelenteng leina ebitse ka diphathololwa la gago le ithelo ka gare ga seneke neaneare go mo le monnela lekwalo nnela lekwalo apere ke tsena mo mollwaneng bole ke tse ke kgona go kgabagana ke nako ya gore o dira leina la gago o te o bala lekwalo la go kgabaganya mollwane ko pele
Aaron Moshaka, o tswa ko Sefoka branch, ga e swa tsene kereke epe, ga e swa go leng. Ke rega. Ke be ke nna le Bonnyemang, re tla leka, o mme, o tswa ko Madipola, ga e swa tsene kereke epe, ga e swa go leng. Ke be ke nna le mme, o tswa o le Lesego, o iletse ko mo Botshane, ga e swa tsene kereke epe, ga e sa go leng. Ke mali mme o bukile Mangadi go tswa ko Saidi ene maatsana ba entlele ba boraro o dila go roba teng. Ke be ke nna le mme ba itumetse go le bang ke mme ka kwa o tswa ko Madipola a re na ntse a tsena Sentex o ko lebile mo Sentex. Ke be ke nna le Rre Ditšhabeng le Godile o tswa ko brancheng tsa Sefophe. I start to get it, I start to look.
Ora Gesù Cristo. Vorrei quello di Waruna. Yatamete budiba jamat komara ko. Atuso ya kabo yatamele tchabata. Mungale mungayo tahitan kana utele kana hatela ko. Mukolo bete kalina landa tele la bowa. Ela moyo kana dela. Kuso. Wakala de. Naleria mi somo di boy Israel. Rago lebo ka ko. Maria morreu Gesù Cristo. Nada tem.
Amanda Lucas, Muse Kuena Paka. Oh, it's a Mazuri, not General. So I go out with Yomana is the same time. It's the level. Yomana, Abana Matana. Amanda Lucas, Kuena Paka. Amen. Baba wetu Muso wako au nando wako hizo Jumana hizo green ese mishanga tetelele amata Jongo bana tibata abana makalo masu odo susoku mana muso amanda no ko de kwena pata Amen.
batho go leba go ka rata Hey, ba go dula go leba Aku confirm ke abala teng.